Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i ddarganfod hydoedd coll mewn siapiau cyflym. Ac mi wnawn ni wneud hynny drwy ystyried yr ymarfer yma fan hyn, lle mae gennym ni barau o siapiau isod sydd yn gyflym, felly mae gennym ni 2 driongl cyflym yn fan hyn, a 2 giwboid cyflym yn fan yma, a dyn ni angen defnyddio y mesuriadau ar y siapiau i ddarganfod yr hydoedd X ag Y. Gadewch i ni gychwyn felly drwy ystyried y 2 driongl cyflym yma. Y dasg gyntaf mewn cwestiwn o'r math yma yw i ddarganfod y ffactor graddfa. Nawr, i wneud hyn, dyn ni angen ystyried yr hydoedd yn y triongla, a dyn ni angen darganfod par o hydoedd cyfatebol lle mae'r hydoedd yn hysbys iddyn ni, lle dyn ni'n gwybod yr hydoedd. Ac wrth edrych ar y triongla yma, os dyn ni'n ystyried gwaelod neu sail y 2 driongl, dyn ni'n gweld fod ni'n gwybod sail y triongl bach, a dyn ni hefyd yn gwybod sail y triongl mawr. Felly, fyddai ffeindio'r ffactor graddfa, naill ai drwy feddwl 5 lluosif o par if sydd yn rhaid 10 iddo fi, neu drwy gychwyn hefo'r hyd mawr o 10 cm, a'r rhannu hefo'r hyd bach o 5 cm, mae 10 rhannu hefo 5 yn rhoi ffactor graddfa o 2 iddo fi. Na fyddai ddefnyddio'r ffactor graddfa yma wedyn i weithio allan yr hyd coll X yn fan yma a'r hyd coll Y yn fan hyn. Nawr, mae X yn perthyn i'r triongl mawr, uchder y triongl mawr ydi o. A os ydyn ni sbio ar y triongl bach, mae gynnon ni uchder y triongl bach, 12 cm. Na fyddai ddefnyddio y ffactor graddfa, 2, i ddarganfod X, uchder y triongl mawr, oherwydd dwi'n gofod lluosi y ffactor graddfa hefo'r hyd bach yma, 12 cm, i ffeindio'r hyd mawr yma, X. Ac felly mae X yn cael ei ffeindio drwy gychwyn hefo'r hyd bach 12 cm a lluosi hefo'r ffactor graddfa o 2, mae hyn ar reid hyd X iddo fi yn 24 cm. Ar gyfer hyd Y, mae hyd Y yn byw yn y triongl bach. Mae yn hypotenuse y triongl bach. Nawr, dwi'n gwybod yr hyd yn y triongl mawr, mae yn 26 cm i fan hyn, ac eto fyddai ddefnyddio y ffactor graddfa i ffeindio Y, ond tro hyn, gan fy mod i mynd o'r triongl mawr i'r triongl bach, mae rhaid i rannu hefo'r ffactor graddfa. Ac felly Y yw yr hyd mawr 26 cm ac yna rhannu hefo'r ffactor graddfa 2, haneri 26 hynny ydy, mae hyn ar reid hyd Y iddo fi yn 13 cm. Nawr, mae'r dechdeg yma yn gweithio os dwi'n ffeindio hydoedd mewn siap 3 dimension, felly mae'n gweithio ar gyfer y ciwboidau cyflym yn fan hyn. Eto, y dasg gyntaf yw i weithio allan y ffactor graddfa. Felly, mae'n rhaid i chwilio am bar o hydoedd cyfatebol lle dwi'n gwybod yr hydoedd. Ac eto, os dwi'n ystyried fod yr hyd yma fan hyn yn 8 cm, mae gennym fi hyd cyfatebol yn fan hyn o 20 cm, mi fyddai ffeindio'r ffactor graddfa, naill ai drwy ystyried 8 lluosif o par if sydd yn 20, neu drwy wneud swm rhannu, y ffactor graddfa fan hyn ydy y hyd mawr 20, rhannu y hyd bach 8, nawr faint yw hyn. Nawr, un ffordd o rannu fo 8 yw i haneri eto, ac haneri unwaith eto. Felly, cychwyn efo 20, haneri unwaith i gael 10, haneri yr ail waith i gael 5, haneri y trydydd gwaith i gael 2.5 neu 2.5 fel y ffactor graddfa. Eto, fyddai ddefnyddio y ffactor graddfa yn awr, lluosi efo'r ffactor graddfa i fynd o'r siap bach i'r siap mawr, neu rannu efo'r ffactor graddfa i fynd o'r siap mawr i'r siap bach. Nawr, X yn gyntaf, mae X yn fan hyn yn uchder y ciwboid. Mae hwn yn byw yn y siap bach. Os dwi'n sbio ar y siap mawr fan hyn, y ciwboid mawr, dwi'n gwybod fod uchder y ciwboid mawr yn 6 cm. Nawr, ar gyfer X, dwi'n mynd o'r siap mawr i'r siap bach, felly dwi'n gwybod rhannu efo'r ffactor graddfa. X, felly, ydy cychwyn hefo yr uchder mawr 6, ac yna rhannu efo'r ffactor graddfa sydd yn 2.5. Nawr, os dwi'n cael defnyddio'r cyfrifennell, sy'n ni'n cael just teipio hwnna i fewn a ffeindio'r ateb yn syth bin. Os di cyfrifennell ddim yn cael ei ganiatáu,
un ffordd o weithio allan y swm yma byddai i ddwblu y ddau rif yn y swm, felly dwblu 6 i gael 12, dwblu 2.5 i gael 5, ac yna meddwl, fe da i wneud 12 rhannu efo 5? Wel, efallai sy'n ni'n gallu, ond os dim, fydda i ddwblu eto, fydda i ddwblu 12 i gael 24, dwblu 5 i gael 10, ac yna fydda i wneud 24 rhannu efo 10. Wel, ynddo dwi'n meddwl, mae hwnna'n bach haws i wneud. Mae 24 rhannu efo 10 yn 2.4. Ac felly, mae'r uchder x fan hyn yn 2.4 centimetr. Un peth arall i ffeindio, mae rhaid fi geisio nawr ffeindio'r hyd y sydd yn byw yn y cuboid mawr yn y lleoliad yma. Mae gennym fi hyd 3 cm yn y cuboid bach yn cyfatab i y. A gafo fi eisiau mynd o'r cuboid bach i'r cuboid mawr fan hyn, dwi am luosi efo'r ffactor graddfa. Ac felly mae hyd y fan hyn yn 3 cm yr hyd yn y cuboid bach, lluosi efo'r ffactor graddfa 2.5. Mae tair gwaith 2.5 yn troi allan i fod yn 7.5 centimetr. Nawr, cyfle yn nawr ydych chi geisio ffeindio hydoedd coll mewn siapiau cyflun. Mae gennym ni bar o siapiau cyflun yn nawr yn ymddangos ar y sgrin. Darganfyddwch y ffactor graddfa yn gyntaf ar gyfer y ddau siap cyflun yma, a defnyddiwch y ffactor graddfa wedyn i ffeindio'r hydoedd coll x ag y. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdano'ch ateb chi, cymharwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd erbyn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.